Aleluia. E pacha le Devleski te avel pe tume, phralale, phenen mange te si ke ashunen ame mishto. Svintsol tumen o Del. Amen. Pacha le Devleski te avel pe tumende savorende, svintsol tumen o Del. Gloire à Jésus, gloire à Dieu. Alléluia, alléluia. Oh, nice to get it. Shalom, mure phrale, pacha le Devleski te avel pe tumende. Ai kon godi san, svintsol tumen o Del. Aleluia. Jutin ame te shai vulavas, ai le phral te shai jutin ma te dikhen te si ke ashunjol pe mishto, ke jal mishto. Aleluia. Aleluia. Amen. Svintsol tumen o Del. Amen. Ashunjol mishto, bobo, phralale? Te si ke jal mishto, mishto. Svintsol tu o Del, Jimmy. Ok. Phenen mange te si kuko sound kai si sar ando studio, ke chi dikhav katse vareso ke jal. Dikh, zumavav khansi mai but efekto te tsav, phenen mange te si ke jal. Te si ke ashunen. Aleluia. Ai shai fialo bashel. Svintsol tumen o Del, Kevin, phralale, Jimmy, bobo, Kraja, Gino, svintsol tut o Del, e pacha le Devleski te avel tumentsa. Amen. Kamliam, kado sas amaro gindo, amaro plano, te beshas tumentsa ano rudjimos, ai te das ano rudjimos le Devlesa, te das ande kado nevo bersh. Ok, normal jal, ok. Te das ande kado nevo bersh ano rudjimos. Aleluia. Svintsol tumen o Del savoren, aleluia. Akana me gindiv ke jal mishto. Aleluia. Ai kado kamlam, mure phral, mure phea, te das ano rudjimos le Devlesa. Te das ande kado nevo bersh, amburim pel changende, amburim vastentsa vazdine, aleluia. Amburim djiliasa ando ilo, rudjimasa, aleluia. Angla Del o juvindo. Kacha buchi so keras ande ek than, si yek buchi kai de dumut keras amara khangeriasa, svako bersh keras, de 15 bersh fujim amare pastorosa, le Stevosa, mure dadesa, le Stevosa, le Jonesa, le phralensa kai sam ande khangeri, ai amaro foro kerel kacha buchi, svako foro kai si, pachav ke vi tume keren kacha buchi, ai tsas ame angla Del te keras kacha buchi, chaches phenav tumenge, te rudjis ame. Janav ke but anda amende alosardiam ai kamliam te thos kado djes angla Del o juvindo. Janav ke phare sas bute jenenge ande kado bersh, trono sas savorenge, numa chi kamav but te butiarav pe kado, but te anav pa kado, ke nai muro gindo kado, muro gindo si te dikhas angle po Del. Muro gindo si te jas angle le Devlesa. Anda kado kamav ande ek than tusa, ande ek than tusa te kames, te tsas ame te luvudis le Devlesko anav. Mai ashel ame 2-5 chaso, mai anglal sar te avel o bersh nevo, ai kam, kadai pushav, kam pervo data si kai si tuke po ilo kacha buchi te keres cha familiasa, chi narodosa, te thos tu ando rudjimos, te luvudis le Devles le bares. Ashkaren, zumavav te tsav mai zuraleske, phenen mange le phral ke chi ashunjol pe kadai mishto. Dikhen te akana te si ke ashunjol mishto. Aleluya. Amen. Pachav ke a gana mai mishto jal. Chi kamav but te lunjarav pe kakala tekniki, ke kamav te thas tuman san o rudjimos, kodo si mange mai importanto, kodo si mange mai bari buchi, numa chaches musai te phenas mishto vi te kana shunol pe mishto. Kado kamav te phenav tuke, kamalosardan vi tu amensa ande kado djes, ke baro djes sise te nakhas ande kaver bersh, anda 2020 nakhas ando 2021, ai kamas kado te keras les le Devlesa. But phral si ma mansa katse, svinsol tumen o Del, benil o Del tumare familien, te ajutil tumen o Del. Ai but khangeria dikhav, but servitoria le Devleske. Mishto sastavel, moro phral, te kames te si tuke po ilo. Te thos kado programo pe chi TV, pe chi televiziona. Te sai dikhel sa chi familia. Burim san akana pala chi shukar skafidi e bahtali, benil tumen o Del, svinsol tumen o Del. Amburim san akana ande cho kher, kai godi avesa, so godi keresa, svinsol tut o Del, ai benil tut o Del. Haleluya. Kamas te rudjis ame, kamas te thas ame angle Del. Te si ke avlan akana, kamav pale te phenav tuke, kacha buchi so keras akana, de 10, 15 bersh keras amara khangeriasa, ai pachav ke but khangeria keren kado, kado djes ame alosardam e khangeri te thas les angla Del, importanto amenge. Te shinavas le Devleske, te thas ame angla Del o juvindo, te prezantis ame angla Del, ai vi kado bersh kai avel. Ai kado keras de 10, 15 bersh, numa sar kai janen pe sa e lumia kado chi maladjilia te avas ande ek than. Eta vi akana de ek djes de dui thodem ai zuralo zakono, o guverno, le rai, te na meken te cherion le manush angle palpale, numa shun, chi ashavel ame kodo. Anda kodo, mure phralen, sa kai si la khangeria ke kerdam kacha buchi, ai meklem te rudjim ame tumensa, te gara si te dikhas ame ando djes le phralensa, ai si te keras pale sar e khangeri, sar e rudjimos. Numa importanto sas amenge, ai meklem mange kodo noro le phral te sai vulavav tumensa kado rudjimos, vi von dikhen ame penge familiensa, vi o pastoro, vi le shavore, o Manix, o Bobo, o Stevie, o Alex, o Yani, ai sa e team ke servisaras, moro dad o Stevo, haleluya. Ai pachav ke vi tu kai san khere akana, haleluya. Ai sa amare khangeri, sa amare phral, sa amare ternimatsa, sa amare rom anda kompania le Parijoski, dikhen ame, haleluya, svinsol tumen o Del, ai benil tumen o Del. Manglemas katar amare phral, janen ke chi lunjarav, dikhav ke de 5-6 minuti dem jako live, avjum gata opral le 100 djenesa, te sai mai vulaven yek data mangav tumendar, chi mai mangav mai but, chi mai mangav mai but, yek data te sai vulaven, chi lunjarav la pe kado, ai sodi jene anela o Svinto Duho, sodi jene kamena, kadia avela. Ma phenav tuke importanto ke san mansa, ke ashun, me ai tu sai avilamas ande but driga, me ai tu sai avilamas ka but skafidia, ai tan bahtale sa le skafidia, nai kodo divano. Numa kamav te phenav tuke kacha buchi, so alosardam me ai tu te keras. Haleluya. Bari buchi si. Kamav te gribi ma ke chi kamav te lav lungo, ke kamav te das ando luvudimos, kamav te dav ando rudjimos, numa kamav te aliares mange ke importanto mange so tu ai me keras akana. De fial kuchi si so tu ai me keras akana. Ke prezantisaras ame angla Del, prezantisaras ame angla Rai, janav ke amburim pherea mange Lolia, svako djes sai keras kacha djela, ai svako djes keras kacha buchi. Ei, numa adjes si importanto, ke adjes nakhas ande kaver bersh, adjes nakhas ande kaver buchi, na chol ek buchi, te astarel ek nevi buchi, ek nevi djela. Ai importanto si te thas angla Del. Janes ke khangeri dala o Del kodia putiara, kodia buchi, te guvernil sar ambasadoria, ame sam katse vi, te rudjis ame, te mangas svintsomos, te mangas benedikciona, te mangas sastimos, te mangas jutimos, kado del o Del ka khangeri. Haleluya. Numa ashun, ji po nai khangeri kai tsipil, ji po nai khangeri kai mangel, chi kerdon le djeri. Adjes akharav e khangeri le Duhoski te putrel o cheri, haleluya. Pe kado bersh, ano anav le Kristosko, kon si mansa, haleluya. Kamas te putras kado bersh pe amende, kilia da gada soro bogorose, pe amare glati, pe amare tsinore, pe amare khangeria, pe amare servitoruria, pe amaro foro, pe amare tsema. Chi mai mangas, ashun so phenav tuke, te nakhas amburim kado bersh anakhlam les. No, me pachav ke kado bersh ando anav le Kristosko, 2021, si te dikhas e gloria le Devleski, si te dikhas o vas le Devlesko pe amende. Numa familia, mangav akana te chi des che narodos. Tu kai san dad, tu kai san dei, akhar che shaven, akhar cha familia, importanto mange, na mek che manushen rigate, akhar le kotse kai san. Te avesa ande cho salono, ande chi bari soba le khereski, mishto si. Te avesa pala chi skafidi e shukari, e bahtali, mishto si. Numa ages trubul te rudjis ame. Trubul te tsas ame angla Del o juvindo ke pacham aman, si amen ek Del, aleluya. Si ame o Jesus amensa, si ame o Svinto Duho le Devlesko amensa. Ai jutil ame. Chi kamav but te anav pa sa so godi nakhlam ando 2020, janes vi tu pre mishto mandar sa so nakhlam, but nakhli khangeri. Numa kamav te vazdav tu pe ek jela. Please, s'il vous plaît, mangav te vazdav mure foros. Pe kacha bucha kon godi ashunel ame. Dikh, nakhlam. Nakhlam le Devlesa. Aleluya, muro Del. Nakhlam le Devlesa. Kamav te des tu gindo kai samas 7 shon palpale andel khera phanade. Phana dji le amare khangeria, manas kai jas, manas kai avas. Truno sas bute jenenge. Numa dikh, nakhlam. Janes sostar? Ke sas o Del chacho amensa. Si o Del fidel, fiel, faithful. Si o Del troi amensa, aleluya. Ai ji akana dikhen amensa o Del. Kamav te des tu gindo, ke vunivar chi das ame gindo kal bare jeli, mange kacha bare jela si. Akana vorta ages davas mure phralesa simas, mure dadesa, e karia dasas ame gindo, ka sa so nakhlam, ai dikh phendam Devla, muro dad phena, Devla dikh nakhlam. Nakhlam tusa, raia. So godi nakhlam tusa, ai me phenav nais tuke Devla, ke o Del lo amensa, aleluya. Ai ages ande diminiatsi ek divano avilo mange, ande diminiatsi ai ando Filipian rakhes kado 3:13. Kai phenel o Paulus, ai vorta lerdem les, revelime sas mange kado divano, ai mangav te phenav les ke mangasa te luvudisaras le Devles akana, das gloria le Kristos. Kai phenel kadia, phralale phenel. Chi phenav ke areslem pe so godi, numa dikh so phenel, numa kerav ek buchi, bistrav so sas palpale, aleluya. Ai dikhav anzov, aleluya. Ka so si angle, angla mande. Bistrav so si palpale, mekav so si palpale. Tsav rigate so sas palpale, dikh so phenel o Pablo, phenel ai anzov, dikhav, muro vizion ala pe so si mai angle, aleluya. Ai me phenav, ashun so kamav te phenav, si jele amburim kai nashchi bistrasa chache so sas ande kado bersh kai nakhlo, akana kai si, kai sam andre, numa kamav te phenav tuke, trubul e khangri te dikhel angle, trubul aki viziona te jal angle, familia, trubul te dikhes angle, tu kai san dad, tu kai san dei, trubul te avel tu viziona che khereske, che shavenge, che narodoske pe angle. Numa ashun, chi phenav tuke ferdi ande bah, ando svintsomor, ando lov. Nais tuke Devla, benil o Del, si ame ek Del baro, numa ashun, so si mange importanto te alares. Mai importanto mange te avav le Devlesa sar o lov. Mai importanto mange te avav le Devlesa sar le jeli la lumiake. Mai importanto mange, mai kuchi, mai vajno mange te beshav le Kristosa mai but, mai zurales, mai pashe, sar sa le barvalimata kadala lumiake. Pe soste mai bah ke dikhlam? Pe soste mai bah sa le barvalimata? Ai tan bahtale kaste si, kaste nai, svintsol o Del, ajutil o Del, numa man so trubul ma si o Kristo mai but ande kado bersh. Kerta tuke hantsi un bilan, mothol pe amende Prüfung. Kerta pe tute examino, dikh ta mishto. Ai ashun, me rudji ma kadia. Me kamav mai but rudjimos, me kamav mai but ana vorba, me kamav mai but duhosko manush te avav, me kamav mai pashe pashal jeli le duhoske, me kamav mai but anda Kristo, me kamav mai but anda Del, eta so kamav, eta so rodav, ke le jeli la lumiake nachon. Ages si, ai tegara ma nai. Numa manush le duhosko si kodo kai inkerjul andel purende. O manush kai rodel e vorba le Devleski, shora chi avela nekejime, dukado. Aleluya. Kamav te thav ame akana te luvudisaras le Devles ande psalm. Aleluya. Ai phenas o Del te lel o than, aleluya. Mai si ame 20 minutsi manglasar te del o bersho nevo. Ai kamav tusa kacha jili te jilabav, aleluya. Kado si sa so jilabasa si semno angla Del. Aleluya. Nais tuke, muro Del. Ai phenas kare. Phanav chi yakha. Aleluya. Amen. Le o than, amen. Ajde, muro Del. Le o than, ajde, muro Del. Kamas tu, sam kathe ke kamas tu. Phen mansa, le o than, le o than, ajde, muro Del. Kon phenel mansa, aleluya. Ande kado bersh, aleluya, Cristo. Le o than, ajde, muro Del. Aleluya. Le o than, ajde, muro Del. Kamas tu, sam kathe ke kamas tu. Aleluya, amen. Le o than, le o than, ajde, muro Del. Amen. Le o than, ajde, muro Del. Ajde, putras tuke, Raja Kristo, mro Del, o vudar amare kheresko, data mai but, kiria bakaraso. Putras tuke, Devla, le vudara amare themeske, aleluya. Putras tuke, Devla, o vudar amare ilesko, Kristo, mro Del. Ajde le cho than, ajde le cho barimos, Devla, mro Del. Ajde andre, aleluya. Ajde andre, ker so trubul te keres ande kado berš. An so trubul te anes ande kado berš. Vazde cho vast, mro phral. Vazde cho vast, mori phe, aleluya. Ai phen, Devla, ej, putrav tuke kado berš de neves mro kher. Putrav tuke kado berš o nevo, Devla, mro Del, mora familiako ilo, mro ilo, Kristo, mro Del, aleluya. Sogodi si ma kamav te luvudil tu, mro Del. Sogodi si ma kamav te del tu gloria. Aleluya. Nais tuke. Aleluya, aleluya. Puter o drom, puter o drom, aleluya, aleluya, aleluya. Ai vi me phenav, sar phenela o Jean le Baptiste, o Johannes kai bolelas, aleluya, aleluya. Vorton le droma le Devleske, aleluya. Svako plain, aleluya, te avel chirdiardi, aleluya. Svako drom kai si bango, te avel vortome ando anav le Kristosko, pe cho traio, pe chi familia ando anav le Kristosko, ke o Rai le raiengo avel paso, paso, kado berš si le Kristosko, kado berš si kai retablil pe, kado berš si sastimos, kado berš si benedicciona, kado berš si svintsomos, o Rai le raiengo paso, paso para peski khangeri, ai preparil la, lasarel la, aleluya. Sar vo kamel, sar vo kamel. Aleluya. Devla, phen mansa. Savo mai baro. Amen. Tu san o mai lasho. Ai ame kamas tu. Tu san o mai baro. Sogodi avela. Sogodi ker tu la, Raia Kristo, mro Del. San o mai lasho. Ai ame kamas tu. Kamas te phenes, tu kai san dad, tu kai san Del. San mora familiake, Raia, tu san Devlasa. Phen les. Phen les. Tu san o mai baro. So godi avela. Tu san o mai rasho. Ai ame kamas tu. Tiria bagara soros. De gloria le Devles, de gloria, de gloria. De barimos kade. Phen ko novo, phen ko novo. Aleluya. Manifestil pe akana o Del ande cho kher, akana, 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 akana. Tiria dagara soko, sekia, bagara se. Avel o Cristo, aleluya. Tradel pesko Svinto Duho, aleluya. Manifestil pe akana ande cho kher. Ane so kerel zuliarel tu, del tu zor, del tu zor, del tu zor, aleluya. Del tu zor, aleluya. Aleluya, del tu kurajo. Kiria bagara soko, sekia, bagara se. Andel tuke so trubul, kiria bagara soko, se. Iria magara se, ya dagara so. Haide, Svinto Duho. Oh, mangemas akana te vazde che vas, vazde che vas, aleluya, aleluya. Hulel ek zor anda cheri, hulel ek zor anda cheri, hulel ek zor anda cheri. Kiria dagara soro bogoro se, kia magara se. Hulel ek zor anda cheri akana. Aleluya, aleluya, aleluya. Svintsomos hulel pe cho kher akana. Aleluya, aleluya. Iria magara soro bogoro se. Iria magara soro bogoro se. Yes. tu san muro Del. Aleluya. Vi te na kav baj, vi te na kav baj, phendan ke manca san muro Del. Phen Devla anav tuke kado berš, aleluya, aleluya. Phen Devla anav tuke kado berš, 2021, anav tuke Devla muro trayo, anav tuke mure situaciona, anav tuke mure kheres, anav tuke mure cinoren, anav tuke so godi laja, Kristo. Kado berš tusa, kado berš tusa, kado berš mai paše paša tu, kado berš mai paše ande či prezencia, kado berš mai paše, Kristo, katar čo kamimos, katar či mila. Aleluya. Mai paše paša tu, me, muro kher, me, muri familia, me, muri žuvli, me, mure cinore. Aleluya. Aleluya. Me, muro kher, Kristo. Tiria bagara soro bagara seria bagara se. Aleluya. Vi te na kav baj, vi te na kav baj, phendan ke manca san muro Del. Mangav te anzares če vas sar te les valeso dikh kadia, aleluya. Kidia bagara soro bagara se. Aleluya. Mang katar o Del kado berš te avel ek réveil, ek vušťaimos, ek avivamiento, ek eveko, ek revival. Vazde, aleluya. Mang katar o Del, mang katar o Del te avel ek réveil pe či khangeri, pe čo fero. Ek réveil duhosko, aleluya, aleluya. Mang katar o Del kado berš te dikhas le réveil. Kado berš te dikhas sar vušťen e khangeri le Kristoske. Kado berš te dikhas sar vušťen amare terne ando Kristo. Kado berš te dikhas sar ašardžon familii. Kado berš te dikhas sar manuš len penge familien. Aleluya. Aleluya. Kado berš čhinavav ano anav le Kristosko. Aleluya. Familii te rudjon. Kado berš čhinavav ano anav le Kristosko familii kaj si i lom pleznime, te aven raduime ando anav le Kristosko. Te aven saste ando anav le Kristosko. Kado berše mangav ando anav le Kristosko. Na kado berše te ašel ek minuto mangas te das. Ando berše nevo me phenav kadia: Raja, le mai but muro trayo, le mai but muro karaktero, le mai but kon sim me, Raja. Te na mai bičhuvav me, te dičhos tu, Raja, mai but ande ma. Raja, ajdi pala mende, Kristo, kiria magaraso. Ajdi pala či khangeri, ajdi pala late, Kristo, muro Del. Numa mai na, Raja, pherde mai but anda čo Svinto Duho. Aleluya, aleluya. Akhar sa kon si dur tutar, Raja. Akhar le če kamimasa, Kristo. Akhar le, Devla, ande či has, Raja. Te vušťel amaro foro, te vušťel amari khangeri, te vušťel amare vas, vazde cho vas, vazde cho vas mansa, aleluya. Te sfintsol tu, muro Del, te phenel tu anda peski dragostia. Na bister so phenea o Paulo, apostolo Paulo, aleluya. Bistrav so si palpale, mekav so si opalal, ai inkerav ma, azarav ma ka so si angle, aleluya. Anzov ka muro sfintsomos, varekon te phenel, aleluya. Anzov ka muro sastimos, aleluya. Anzov te našardžol muri familia, te vortol pe muro kher. Anzov te avav manuš mai duhosko, aleluya. Rugimasko mai paše paša Del. Anzov te phenel o Del mure kheres, te del pesko can o Kristo mai but, mai but ande muro kher, ande muri familia. Aleluya, aleluya, kado šinavav tuke e dragostia le Devleski te pherel cho traio, o sfintsomos le Devlesko te pherel che kheres, ando anav le Kristosko, 2021 si te avel tuke ai cha familiake zor ando anav le Kristosko. 2021 si te avel tuke, aleluya, ravda, aleluya, ando cho traio. 2021 si te avel tuke ai cha familiake kodo berš kai si te servis le Devles, varekon te phenel amen. Varekon te phenel amen. Aleluya, aleluya. 2021 si te avel tuke ai cha familiake yek berš kai si te servis le Devles. Cho kher chi mai bušola ferdi anavesa. Aleluya, anavesa ke san cristiano, cristianka. Kado berš, aleluya, cho kher si te servil le Devles. Jimmy, sfintsol tut o Del, Romek, Bobo, e pacha le Devleski te avel pe tute, Colorado, aleluya, benil tumen o Del, bahtalo berš nevo tumenge, tumara familiake, sfintsol tumen o Del, aleluya, servitoro Zinko, sfintsol tut o Del, tut, cha familia, che narodos, aleluya, Vane, Savina, Stockholm, benedicționa tumenge, sfintsomos, aleluya. Kamav tu, Devla, benedicționa, sfintsomos tuke, cha familiake, aleluya. David anda Canada, sfintsol tut o Del, aleluya. Vošo, sfintsol tut o Del, berš nevo pa patsima le Devleski. Aleluya. Ivan, sfintsol tut o Del, ande kado berš te servis le Devles, te des gloria le Kristos, tu ai cho kher, aleluya. Benil tut o Del, sfintsol tut o Del, aleluya. Elir, benil tut o Del, amaro nevo servitoro, pastoro ande Albania. Aleluya. Kado berš but buchi si te keras, kado berš si te žas ande Albania, si te anas e vorba le Devleski amare romenge, kai inke chi žanen pa Kristo. Aleluya. Zor, baht, sfintsomos tuke, cha familiake, Elir, pe cho ministeri. Aleluya. Patricia, sfintsol tut o Del, Stevie, muro phral, sfintsol tut o Del, berš nevo tuke, cha familiake, tuke, che dadeske, cha dake, la sendiake, aleluya. Amen. Amaro phral o Bobo mangel te rudžisaras te puterdžon lantsure ande kado beršo nevo, ai kado keras ando anav le Kristosko. Dik, vazde cho vaz mansa, ai phen kadea: Devla, kado berš lantsurea puterdžon. So sas phandado, so inkerelas ame, akana puterdžol ando anav le Kristosko. Bucha kai si chereske, bucha kai si celeste, bucha kai si duhoske, spirituel, ando anav le Kristosko, te aven lenge vudara puterde, ai vi, aleluya, pa cho traio, pa cho kher, pa chi familia, te avel liberimos, Freiheit, ando anav le Kristosko, te avel liberté, au nom puissant de Jésus-Christ. Te anzos ka kodia statura kai kamel o Del, o duhosko manuš tare sas, ando anav le Kristosko. Aleluya, aleluya. Sfintsol tumen o Del savoren, e pacha le Devleski te avel pe tumende, kamav tumes zurales, ande muro ilo san, ai naisaras tumenge pa patsima, kado si sa le servitorongi, mai ek data phenav, nas ame posibilita te avas ande xan, žanen vi tume sostar, numa maladžuvas ame te gara mai kerasa ek live te naisaras savorenge, numa akana kamav te phenav pa patsima le pastoroski, le Joneski, le pastoroski, le Stevoski, muro dad, ai le servitorurea, o Manix, o Stevie, o Bobo, o Alex, o Yani, o Abraham, o Boba, o Gerson, o Kevin, o Moïse, sa le phral kai servin, aleluya, amare terdimatsa, kai akana vazde pe te luvudin, te barjaren le Devles ande vorba le Devleski, kamas te phenas tumenge amaro foro, sa le servitorurea, le khangerea, o David, sa le phral, sa le šavore, te sfintsol tumen o Del, te benil tumen o Del, ando anav le Kristosko, kado berš mai paše le Devlesa, kado berš mai but le Kristosa, mai but ane vorba, mai but ano rudžimos, ando anav le Kristosko, te avas gata ke amaro Rai, amaro amperato boldel palpale. Aleluya! Ai pa patsima amare servitorongi, amare khangereaki, mangas te naisaras tumenge. Pojlo mange kado te penav. Kaj vi tume sanas fidèle, sanas treu, sanas faithful, sanas fiel ka kado programo Jesus kamro ker, kaj keras amara kangeriasa e kangeri anda Paris, kaj todam an sa amaro ilo te žutisaras tume sa kado berš, a čače šavrale, Ramon mange te si ke čačes Bobo, Stevie, šavrale, Jani, ke čačes sa kado berš revdisardan ame. Sa kado berš revdisardan ame, numa najsisarav le Devleske, kadea perda o Del amaro ilo ande kakala vreme kaj samas phandade, aj žanav ke baro žutimos sas, me pa mande penav. Mange žutimos sas mure pral, kaj servisarde pe kado programo, kaj kerde buči pe kado programo, mange baro, baro svincumos sas, aleluja. Naklem kača vremia ande le pelčangende, ande gloria le Devleski, na ande dar, na ando nekazo, numa ande prezencija le Devleski. Benil o Del tumaro ministeri, šavorale, kamav tume, najsisarav tumenge kaj todan tumaro ilo te servin ame, te podain ame la vorbasa, najsisarav tumenge, aj sa le pral vi kon godi naklo pe kado programo, aj pe sa amare programuria kaj si ame, vi o Gino Babač, Av manuš rudžimasko, le pral, haleluja, benil le o Del ke vi von tode pengo ilo, vi von kerde but buči ande kado berš amenca. Haleluja, vi amare pral anda škola e Bris, aj sa le pral kon godi servisarda, haleluja, kaste sa amare programo, ertin ma ke či žanav sa le anava, ma sa todam amaro ilo te keras kača buči, te saj podais amare romen, te saj anas lenge vorba le Devleski, aj te avel rudžimos ane amare khera. Lian sa ma, ma na sam e kangeri lokalo, hansitrumno sas, numa kerdžilo čo kher, aj si, na ke kerdžilo. Čo kher si e kangeri, ferdi akana puterdžile amare jakha pe so si, ke ame sam e kangeri le Devleski. Haleluja. Svincol tumen o Del, vi me mekav tume akana te akharen tumare njamon, či me kerav tume maj but, ke žanav ke but, akana ži pandav tume sa duba, perdo mesažuria mande upre, ramol pe jekh šavore kaj rudžin amenge, aj musaj te boldas lenge vi ame rudžimata. Me sa kadea beniv tume, svincol tumen o Del, ta žutil tumen o Del ande 100 beršende, sa kado papat si ma amara kangereake, amare servitorongi, kaj kamas tume anda amaro foro, pervo kamav te penav le Parižoske, amare romenge, amare ternenge, kamas tume ando anav le Kristosko, aj thas sa amaro ilo ande kado berš te aresas maj but ka tumare khera, te žutis tume maj but ande buča le duhoske, akharen ame, roden ame, vi ame si te dilaras tumaro šoro, Paris, vušti opre ando anav le Kristosko, Paris, kamas maj but te dikhas e gloria le Devleski, o vast le Devlesko, kamas ande jekh than te das čhang angla Del, te teljuvas angla Del, te peravas svako zido, te cinjuvas ka štarvo te vazdel pe, vame te teljuvas ka štarvo te avel o baro, kado mangas pe kado berš ando anav le Kristosko, po Paris, pe Dele kangereangi, ando anav le Kristosko. Aj rudžimos tradav ka sa le servitoruria, ka sa amare rom, ka sa amare kumpanja, pastoruria, kaj maladžilam lenca, servitoruria, kaj žanas pe štar kulturia kadala lumiake, luvudime baro te avel le Devlesko anav anda tumaro ministero, anda tumari buči kaj keren, žas angle le Devlesa, tumenca sam, kon godi san ando anav le Kristosko, benil o Del tumare foros, tumare kangerean, aj sa kadea kamav te rudživ sa mure amigonge, sa mura familiake, sa mure pralenge, pheange, kon godi dikhel ame, ando anav le Kristosko, haleluja. Amen. Aleluja. Svincol tu o Del, Bobo, benil tu o Del, haleluja. Aj rudžin amenge, mangav tumendar vi tume. Ande tumaro rigate, kana san le Devlesa, na bistren tumare servitoron. Rudžin amenge ke vi amen trubul ame inspiraciona, trubul ame maj maro katar o Del o žuvindo, trubul ame maj zor te žas angle le Devlesa, na bistren, sar penel o Paulos, te na bistras le manušen kaj podain ame, kaj servin ame. Rudžin, vi me tama tumenca aj rudživ andal servitoruria, andal pastoruria, ke trubul, ando anav le Kristosko. Svincol tumen o Del, aj mangav pača, svincomos. Pe kon godi naklo ande kado berš, či kamav te lonžarav la but, ke naj koce mro gindo te anav but pa kado, numa musaj mange te penav. Mangav svincomos, pača pe svako manuš, pe svako familia, kaj amborim kado berš vi me naklem kocar, naklo truno, naklo pharo, naklo asua, naklo nekazo. Numa ašun so penav. Ame sam pe kadea phu, numa či sam kadala lumiake. Haleluja. Či sam kadala lumiake. Ažukerel ame baro svincomos. Ažukerel ame, mekel amen o Del kado berš te dikhas lesko vast, leski gloria. Haleluja. Aj ažukeras o Kristo te avel, te boldel palpale pal amende, te ingerel ame pe sa upre ano raj. Svincol tumen o Del, aj pača le Devleski te avel pe tumende savorende, svincol tumen o Del, aj na bistren o maj baro svincomo ande kado berš, pača ma man, si kado. Te avel o Jesus ka čo kher. Te avel o Jesus ande čo kher. Maj baro svincomos sar kado te žanes ke o Jesus lo tusa, naj maj baro. Benil tumen o Del, ai sfintsol tumen o Del savoren. Amen. Parzol sastimos savorenge, t'al bahtalo tumaro bersh o nevo 2021. Amen.